أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم لدى كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. وقال رضي الله عنه أعذار الصلاة. Kita beri sedikit ya Allah. A'dzarus shalah ini membahas tentang udzur dalam mengerjakan salat. Jadi di dalam beberapa kesempatan ada kelonggaran samahah bahasanya. Ya Allah. Udzur dikala seseorang mengerjakan sembahyang tidak di awal waktu. Ada beberapa hal yang bisa dikatakan udzur sekiranya seseorang mengerjakan salat kada di awal waktu. Bahkan ada sebahagian yang mengerjakan salat tersebut keluar daripada waktunya dengan istilah uzur. Wa ma'na a'dzaris salah ay annahu la yu'thamu man akhkhara as-salata an waqtiha bi ayyi udhrin min hadhihi al-a'zar. Dan dikatakan sebagai uzur yang dimaksud di sini annahu la yu'thamu man akhkhara as-salah. Sesungguhnya seseorang tidak dikatakan berdosa apabila ia mengerjakan salat itu di akhir waktu. Bukan berarti meninggalkan sembahyang. Artinya mengerjakan sembahyang di akhir waktu, bukan keluar daripada waktunya. Bi ayyi udhrin min hadhihi al-a'zar, dengan beberapa udzur yang akan disebutkan. Seperti yang dikatakan oleh sahibus Safwati Zubad, la udhra fi ta'khiriha illa bisahin aw naumin aw li jambil jam'i aw li ikrahi. Tidak ada udzur, tidak ada kemaafan apabila seseorang itu mentakhirkan atau mengerjakan salat di akhir waktu, kecuali yang pertama lantaran kada ingat. Cuman kada ingatnya nah kayak apa? Kayaknya kita bahas. Au naumin, atau lantaran taguring. Cuman guringnya nah kayak apa? Kayaknya kita bahas. Au lil jam'i, atau lantaran inya menjamak atau mengerjakan salat nang digabungkan antara satu waktu dengan waktu nang lain dengan syarat nang tertentu. Aulul ikrah, atau dengan keadaan terpaksa atau dipaksa. Nah kayak apa kena bahasa terpaksanya? Ada kena pembahasannya. Jadi pertama lantaran lupa, nang kedua lantaran taguring, nang ketiga lantaran jamak atau mengerjakan salat nang digabung di dalam perjalanan. Nah, kemudian lantaran terpaksa atau inya dipaksa, dalam keadaan satu keadaan inya kada kau mengerjakan salat di awal waktu lantaran keterpaksaan itu. Nang pertama an-naumu, taguring. Taguring nang kayak apa? Yakunu udhran idza nama qabla dukhulil waqti, bisa dikatakan uzur apabila seseorang itu talimpuah atau talimpat
waktu awal sembahyang, artinya sudah parak habis waktu sembahyang dalam keadaan inya taguring. Cuman taguringnya itu apa? Pertama, inya guring itu belum masuk waktu sembahyang, misalkan waktu zuhur. Nah, inya taguring misalkan mulai jam 10, kaina tabangunnya pas jam 2:30. Nah, cuman masih sempat lagi mengadakan sembahyang zuhur. Nah, masalahnya kada di awal waktu, kada wayah jam 12:30 atau jam 1:30 hanya tagawi lantaran taguring. Cuman taguringnya sebelum zuhur, kada guring imbah azan zuhur. Nah, ini kenapa? Nah, ya kalau orang dilanggar mulai azan, seorang mulai juga bahanyut. Nah, jangan. Lebih baik bertahan satu mat, mbah azan langsung kita kerjakan. Walau misalkan kita kawiyuhan benar, kada kawa sembahyang keranggar, ayo sembahyang di rumah dahulu. Sekiranya kita kawa sembahyang lakas, dan imbah itu silahkan beristirahat. Wa amma idza nama ba'da dukhulil waqti fala yu'tabaru uzran. Adapun misalkan sudah masuk waktu imbah orang azan hanya kita guring, berharap kena gampang aja kena tabangun aja. Nah, itu kada kawa dipadahkan uzur karena jelas-jelas masuk waktu sudah. Illa idza kana min adatihi, kecuali misalkan seseorang itu dasar sudah berisi kebiasaan nang kayak itu. Kebiasaannya misalkan imbah zuhur, imbah orang azan inya bahanyut satu mat dahulu kayak aja paling sapaparapat jam ya kalau atau 1/2 jam terbangun. Amun dasar sudah kebiasaan model kayak ya kalau sudah pas tuh hitungan waktunya separapat jam inya bahanyut satu mat terbangun. Dan kita bahanyut bisa sampai asar. Ya kalau bahazan zuhur bahanyut satu mat ya kalau pas asar nya terbangun. Betul. Ada juga yang kayak ini. Nah, ini penyakit bulan puasa. Nah, begadang semalaman ya kalau leh. Nah, itulah tak. Nah, cuman untung bulan puasanya lalu itu kan sudah ya kalau barang ya kisan bulan puasa akan datang. Nah, imbah begadang leh, imbah begadang semalaman. Sahur, imbah sahur itu lalu hendak bahanyut. Itu dihitung-hitung dahulu lah. Hitung-hitung dahulu. Amun anggaran seandainya imbah sahur wayah orang azan subuh tabangun, kawah aja tabangun tah. Ayo silahkan guring. Cuman amun limbah sahur tadi lantaran bisa kada tabangun, bisa sampai tarang hari lantaran apa? Efek begadang. Nah itu paraya guring dulu. Ayo baik kita tahan ya dahulu. Kena imbah sembahyang subuh, ayo lagi anak imbah sembahyang subuh, iya anak guring ada apa lagi dah. Nah, ditimbang ya kalau efek mengantuk imbah sahur guring pas esok. Iya amun sembahyang jam 7. Ini amaliyah bulan puasa ini bisa juhur hanya bangun. Apabila imbah sembahyang, apabila begadang malam itu selamat dah. Gawian kada daya kalau pas kada nanti gawi juga. Guring subuh parai, zuhur hanya terbangun. Larut benar sudah. Illa idza kana min adatihi, kecuali memang dasar adatnya sudah kebiasaannya ya Allah model kayak alarm otomatis tuh sudah guring satu mat separapat jam, 1/2 jam tak guring, terbangun sudah. Atau bisa juga al-qiyamu minan naumi qabla khurujil waqti au sasiqatan yuqidhuhu qabla khurujil waqti. Atau misalkan dasar mengantuk benar kada kawa ditahani lagi, cuman ada nang tabangun.
kawan maksudnya adalah kawan maksudnya. Ini bahasa Tabangun itu lain sedikit, apalagi sembahyang subuh. Ya kalau subuh hari itu guring sorangan bangun berdua. Mun normal aja itu nak, ya lah, guring sorangan bangun berdua. Bila misalkan guring urangnya nanti guring bangun, nah lacok sebuting bangun juga. Nah pas sembahyang subuh. Tuh kebiasaan sembahyang subuh. Nah, bila misalkan guring seorangan bangun seorangan, bangun seorangan guring seorangan dia bangun berdua. Awsa sekatan yuqiduhu qabla khurujil waqti. Atau inya bisa bepasan lawan kawan nang sudah tabangun tanah. Aku guring satu mat ya kalau bakalap di satu mat rajin ya kalau bahasa Banjar itu bakalap di satu mat. Nah kaina masa sapaparapat jam atau setengah jam garak. Nah kayak itu kawan. Cuman di hati awsa sekatan nang di pasan ini kawan tuh nang kira kawan dipercaya juga. Namun kau bisa juga kawan nih tuannya. Nah, tuam toh. Wawayah kawan pina dilihat guring nyumpat juga berabah diga pas sesama pada hanyut, sesama pada larut. Nah, parah pula ngarannya. Jadi bisa dikatakan udzur sekiranya orang tadi guring memang sebelum sampai waktu sembahyang. Guring sudah. Nah, dengan niat mengapa? Niat supaya sebelum mengerjakan sembahyang sah, supaya artinya lebih gampang dan mudah untuk mengerjakan sembahyang tanpa rasa mengantuk. Nah, kayak itu. Sekalinya pas keuyuhan, pas teka akhir waktu. Itu dipadahkan. Wa yusannu iqadu man nama qabla dukhulil waqti wa yajibu iqadu man ba'da dukhulil waqti. Nah bagi kawan ya kalau kawan nang beisi, kawan nang taguring gitu. Nah kita nih ada kawan kita taguring ya kalau cuman dilihat di pangjual dahulu ya HP-nya guring. Yusannu iqadu man nama qabla dukhulil waqti. Disunnahkan menggerak sebelum waktu sembahyang, artinya parak waktu sembahyang sunnah digerak kawan tadi. Cuman dilihat dahulu kapan inya guring. Mun inya guring hanya bakal 5 menit, digerak jangan juga kasihan juga pula. Nah, lihat dahulu mun guring misalkan nang sejam sudah atau setengah 2 jam. Ya kalau parak sampai waktu zuhur sudah 5 menit lagi orang azan sedang digerak. Wajibu iqadu man nama qabla dukhulil waqti, dan wajib menggerak apabila misalkan sudah masuk waktu. Nah, sudah masuk waktu harus digerak. Ya kalau apalagi ini sudah guring lumayan lawas sudah sejam bisa lebih sudah gerak. Nah, kenapa kita berisi tanggung jawab untuk kenapa? Untuk menjagainya jangan sampai meninggalkan ibadah. Ya kalau ini ada aja alasan juga jangan digerak ya kasihan ini kekalupina aja ini mimpi bertemu lawan Rasulullah kekalupina ini kalupina lah. Ya kalau timbul gini mimpi bertemu lawan Fir'aun ya kalau baik lekas menggerak kadangnya kuciak megau. Nah, kayak itu. Kenapa kita kau melihati dahulu? Nah, orang nang artinya memang kebiasaan bermimpi bertemu lawan Rasulullah ataupun bermimpi bertemu lawan orang soleh, kita lihat di kebiasaannya guring. Misalkan nang kayak ini. Bukannya kita bersangka buruk, ada, cuman sekadanya ada tanda-tandanya. Misalkan orang yang ini amaliyahnya hendak guring,
dalam keadaan berpakaian nang rapi kada terbuka aurat. Yalah. Kemudian nang apa lagi? Orang tadi amaliyahnya sebelum guring inya bersuci, berudu inya. Napa lagi amaliyahnya inya sebelum guring membaca beberapa wiritan. Apakah barang yang dibaca? Ya kalau membaca doa kah? Membaca Fatihah, Qul huwallahu An-Nas, Al-Alaq, atau apalah itu wiritan yang dibacanya sebelum guring, memungkinkan inya mempertemui atau bermimpi ru'yatus salihin, melihat orang-orang saleh. Misalkan guring dalam keadaan kada sembrono baik 3 rakaat, kira-kira tipis harapan bertemu lawan Rasulullah. Tabalnya bisa bertemu Firaun. Ya, nah ya kalau terliur bercampur maigal. Nah, ini kada limbah cipus baruku. Ya kalau kopi dinginom, anda kopi orangnya tahanggar dah, nah terbentai sudah. Kau dipadahkan bermimpi lawan Nabi pulang, udah cukup syarat aja guru dulu. Ya sidin. Ya memang kita bersangka baik aja pang lawan orang kalau. Nah, cuman apabila kita melihat syaratnya ya kalah. Nah, hampir dipadahkan kada cukup. Guring, usahakan menutup aurat. Nah, walaupun kita guring di dalam kamar, bertambah dalam kalambu pulang. Ini sudah dalam kamar, mentang-mentang di dalam kamar, ya Allah, di dalam kalambu bulang sakaka hendak kuring. Jangankan manusia, ya Allah, nyamuk mungkin bisa supan melihat. Nah, bilang bahaya nyamuk parah pada aku lagi nih. Namun aku jar nyamuk berbaju, artinya aku nih nak kada berbaju wajar. Kenapa? Kada ada nyamuk nang beisi profesi jadi tukang jahit. Ya Allah, namun manusia banyak tukang jahit, maka guring kada berbaju. Nah itu masalahnya. Nah, lah kada berbaju kada berselawar kayak itu nah. Yang kada berbaju aja kan kada jadi masalah selama aurat ditutup. Kayak itu. Jadi wajib menggerak kawan apabila misalkan inya taguring dan sudah masuk waktu salat. Yang kedua, an-nisyan, seseorang meninggalkan salat di awal waktu lantaran inya kada ingat, lupa. Lupa. Nah, ini hebat nih lupa nih. Yakunu udran idza kana sababuhu amran mubahan wa amma idza kana makruhan aw haraman fala yu'dzar. Amran mubahan, ada perkara nang mubah nang menjadikan seseorang itu kada ingat pada waktu solat itu telah sampai, misalkan keasikan begawi. Nah, begawi ada kewajiban. Ini nah, kisahnya hendak ini belum sampai lagi tuntung gawi ini ayo satu mata artinya. Nah, ya kalau kada ingat nih lantaran keasikan begawi, kada ingat bahwa waktu sembahyang telah sampai, sekalinya sadar, ya Allah sudah parak keluar waktu sholat sudah. Keasikan begawi, begawi ya kalau amran mubahan, nang bagus-bagus saja, nang jadi perkara, dan itu artinya jadi masalah sebujurnya. Amun keasikan ini nang makruhan, perkara nang dimakruhakan, nang seandainya itu kada digawi pun kada jadi masalah sebujurnya, cuman diulah-ulah gawiannya. Contoh maunjun. Nah ya kalau nah itu banyak lontakan aja kali ini maunjun. Itulah maunjun, makanya bagus-bagus semua anak maunjun itu besango baju bersih, kada apa juga kan ada aja patokan jam. Nah barang nggak dicari.
Maka urusan maunjun ini sebujurnya kada urusan nang kaya nang di kitab nang ini, nang di kitab ini kan hampir keluar waktu, artinya belum keluar. Amun maunjun alahan pada keluar, turun songsong bulik para maghrib, bisa imbah maghrib. Nah berarti zuhur asar maghrib, nah itu alahan pada keluar lagi sudah. Jadi alangkah baiknya basangu pakaian barasih. Barang bebebarasih ya kalau. Kira-kira kada deh juga kalau mau unjun di padang karing, nggak mungkin ya kalau. Amun anu kada bertamu banyu jadi senya wayang mau unjun dipadahkan badusta pula. Maulah mau unjun di padang karing, nggak jadi mau unjun di pasar. Pasti mau unjun ya kalau di padang banyu. Nah padang karing itu kada tahu tuh udah sarah sakti benar berarti musuh kau munjun di padang karing. Nah kira-kira papuyuhnya gin lain juga bentuknya ya kelak. Itu nang bisa bagi incu papuyuhnya apa. Parlo tadi padahkan. Ini apa aja kisahnya alasan kada kawa sembahyang yang munjun. Mun misalkan alasannya apa? Alasannya lantaran kada besangu pakaian barasih, udah jadi kawa disangui. Namun lantarannya kada betamuan banyu, nah itu maka patut dipertanyakan bujur kamu unjun atau kada kata nah. Idza kana mahula au haraman fala yu'dzar. Apalagi perkara nang haram. Ya kalau perkara nang haram jangan lagi sudah. Nang makruh aja kada boleh. Sudah. Sebutin bikin contohnya. Nang ketiga masalahnya nang itu panong banyak tagawi ya kalau jadi nang itu jadi mau contohnya dulu kayak bahasa pulang pesan mau juga al-jam'u bainas salatain. Nah kemudian menjamak antara dua salat, menggabung al-jam'u gabung, menggabung antara dua sembahyang nang boleh digabung, zuhur lawan asar, maghrib lawan isya, itu artinya menjamak. Amun mengqasar napa memendekkan salat nang asalnya 4 rakaat menjadi 2. Nang asalnya 4 jadi mun 3 kada kawa, 3 tetap 3 digawe atau 2 makinnya kada kau dipangga. Nah nang 4 saja, khusus nang 4 maghrib isya zuhur asar, nah itu aja. Apabila misalkan nang 2 atau nang 3 dipagat juga patut dipertanyakan. Jadi menjamak, mengumpulkan dahulu kawan ada betakon. Sewaya di perjalanan, ya Allah. Sudahlah sembahyang, sudah. Oh ya apa tadi sudah asar lawan zuhur. Sudah di waktu zuhur tadi sudah digawi. Ini mungkin kada tahu juga entahnya kada bisa belajar atau nak kayak apa kayak itu nah. Adalah aja sembahyang digabung, jangankan sembahyang ada gabungan, rajia aja ada gabungan ya kan. Nah apalagi sembahyang makinnya ya ada gabungan. Nah, cuman dalam keadaan tertentu. Nah bahkan dikatakan bahwa apabila kita ya kalau di dalam perjalanan lebih daripada 2 marhalah atau kurang lebih sekitar 90 km, maka lebih disarankan untuk sembahyang itu menjamak bahkan mengqasar. Nah, karena itu lebih mempermudah dan bahkan itu khusus besan umatnya baginda sallallahu alaihi wasallam itu diberikan keringanan itu. Ya kalau al-jam'u bainas salatain. Boleh kita mengerjakan di akhir waktu karena memang itu salat di dalam keadaan kita uzur dalam perjalanan. Nah itu. Jadi boleh digawi asar di waktu zuhur supaya kita kada memikirkan lagi menggawi asar karena di waktu asar. Nah, atau misalkan kita asa tanggung singgah di waktu zuhur, boleh mengerjakan zuhur di waktu asar dengan digabung dengan sembahyang asar. Nah, itu.
Kayak itu tah ringkasnya jamak tadi. Jadi ada beberapa alasan kenapa salat itu boleh digabung. Yang pertama, bisa babis safar, dengan sebab musafir, perjalanan jauh lebih daripada 2 marhalah, sekitar 90 km ke atas, sungai danau sudah boleh. Au maradin, atau dengan sebab garing, nang kada memungkinkan seseorang untuk bangun mengerjakan salat di setiap waktunya. Tempuluh kawah ya kisahnya. Nah kayak itu. Cuman ini dengan sebab garing, yalah. Nah, au motorin, atau dengan sebab hujan. Hujan ini jarang pang ada anunya, ada ilahnya kayak itu, nah, ada uzurnya. Kebanyakan dari sebab musafir atau dengan sebab garing. Garing ya kalau artinya zuhur kada kawa kayak itu, nah pas asar kepintang asa pindah nyaman awak kawa bangun, nah kayak itu bisa. Nah kayak itu. Cuman untuk wayah garing ini lebih artinya menggawi salat itu di salat nang terakhir, nang mana nang paling kawa kayak itu. Cuman jangan juga nang kada huzur napa-napa menggabung sembahyang. Ditimbang tatinggal jadi beku gawi pada hulu. Itu mudah kayak mau utangi Tuhan pelanggarannya. Termasuk contoh mengunjun dari tadi juga. Nah, kalau panggisannya ini cegar juhur, asar, maghrib. Ini cegar parai nah. Sudah mulai turun aja sudah, gawi pada hulu, juhur pada hulu, asar pada hulu, maghrib pada hulu. Jadi sampai kesannya sampai ke rumah kan aja tinggal sembahyang isya aja lagi. Itu mau utangi Tuhan ngarannya. Bisa pada hulu. Jangan juga ya. Bisa mau utangi Tuhan. Kemudian yang keempat al-ikrah. Ikrah napa? Lantaran terpaksa. Bi ayyukraha ala ikhrajis salah an waqtiha fayu'dharu fi dzalika idza tawaffarat syurutul ikrah. Ada beberapa syarat seseorang bisa dikatakan terpaksa untuk meninggalkan salat di awal waktu. Yang pertama, qudratul mukrahi ala tahqiq ma haddada bihi biwilayatin au taghallub. Seseorang bisa dikatakan terpaksa untuk mengerjakan salat di akhir waktu, ya kalau misalkan nang kayak ini, nah nang mengarasi nang ini berisi kekuasaan nang sangat, nang bisa mengarasi kita sekiranya kita kada kawa mengerjakan di awal waktu. Misalkan dalam keadaan nang genting, kada kawa kita sembahyang dahulu nih, nah ada tanggung jawab misalkan. Takutan ada perampok kah atau nang apa, nang cager mengincar harta kita, orangnya pas kadadaan, ya kalau pas kadadaan nih paksa kita nang berjaga seorang. Apabila misalkan ini ditinggalkan sembahyang mencagar berhilangan nih, jadi tunggu itu mas sekira kawan nang baganti ini datang, ya kalau kawan kita sembahyang, nah bisa nah itu. Ajzul mukrah an daf'i ma ukriha bihi biharabin au istigha'i. Nah, memang ada istilah kita nih ya hendak dilawani ya kada kawa juga. Ujar kita ajzul mukrah. Ada kelemahan orang nang dikarasi an daf'i ma ukriha bihi. Misalkan nang kayak ini. Kita nih dalam keadaan hitungannya ya kalau berbaju kerigat apa segala macam, pas bermalam di rumah keluarga atau di rumah kawan kita bermalam di situ, karena keluar nih baju sudah rigat hendak masuk ke rumah kawan, karena pak kawan dari bingungan kuyuk, ya hendak masuk pas dihadangnya oleh kuyuk, nah hendak artinya dilawan ini kalau kena diikutnya seorang, ayo
paksa ibu uzur dulu bagi kawan dulu satu mat, nah tolong aja nih diberisakan hulu kuyuk nih, hanyar kau masuk, hanyar kau berganti. Nah bahasanya nah kayak itu. Kemudian apa? Zannul mukrah annahu inimtana'a fi'lal mukri ma khawwafahu bihi. Nah, atau misalkan kita berisi kebiasaan sembahyang dilanggar, nah itu berisi kebiasaan sembahyang dilanggar ya kalau. Nah, kemudian ujar kita ada perkara nang kada memungkinkan kita gesan hendak berjalan kelanggar. Nah, apakah misalnya? Jadi kita menunggu akan dahulu sekiranya kita nyaman hendak di jalan kelanggar boleh. Nah, kayak itu. Apabila itu memang kebiasaan. Namun kada kebiasaan juga anu ja asa uzur je tadi ja. Ya kalau subuh tadi hendak berjalan kelanggar je. Anu hujan je hari hendak sembahyang kelanggar je asa uzur kakaina aja kisnya sembahyang menunggu tentang hujan nih nang masih nang kada hujan aja kada bisa kelanggar juga. Nah itu kada kawah kada dipadahkan uzur lain nang kebiasaan sudah, artinya dasar kebiasaan saban subuh sudah turun kelanggar sudah. Nah ya kalau hujan hari ayo menunggu akan hujan dahulu kesan hendak kelanggar ngaran kebiasaan sudah asa kada nyaman nyemung kada sembahyang kelanggar, artinya asa hawai sembahyang di rumah. Nah ayo kada jadi masalah. Ini ada alasan hujan subuh tadi ya hujan ya ada khawatiran sembahyang kelanggar kaina aja sembahyang jangan nunggu akan hujan ya masih manang bisa congol juga langgar nang kada hujan gini kada congol juga sekali hujan jadi alasan supaya kada kelanggar. Nah itu lain pulang walau ulang nah itu. Jadi nang itu istilah mukrah, sesuatu keuzuran yang mungkin bisa kada menyampaikan kita ke tempat kita beribadah atau ada satu kemudaratan nang apabila kita mengerjakan di waktu itu. Nah, boleh kita mentakhirkan atau mendudiakan sembahyang kita cuman dengan syarat kada boleh keluar daripada waktu sembahyang tersebut. Kemudian awqatul lati tahrumu fiha shalah wallahu alam bissawab. Al-Fatihah. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا يا الله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله ونعوذ بك من هذه الله ورسولنا الإخلاص في طلب العلم الرحيم صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم